Hello everyone, once again welcome back to Fresh Talk YouTube channel. Today we are happy and fortunate to have Mr. Poiraibe. So, Mr. Poiraibe, a big congratulations for your great achievement. Thank you. Kailang ga nang, anai gu views ze bam so ga nang gu introduction he. Tadui ga nang so introduce ra. My name is Poiraibe Newme, and I passed out my matriculation from Don Bosco Higher Secondary School, Haflong, with 84.3 percentage. The name of my father is Reverend Powerthing Newme, and my mother's name is Leusanglungle Newme. I have three siblings, and my native village is Pipesia, and I'm currently staying in Lodi, Haflong. Result pa gap se web lo ga nang gu reaction he. Nang dai gum ta mei, nang sui mei, sui sia mei, nang wang chang mei, chang mei, nang gu result ke chi de. Anui gu views te bam sa rang hai ra. I was very happy to know my result, and I expected it as it is, and my least expectation was about 80%, and I was very happy to know about my result. Okay, okay. Ai de nang gu expectation nang 80 pe de ngau de lei nang expectation a bam ko he, nang gu expectation ge nang gu result de pa ko da he. Nang tei be nang de, nang nung nei mak ze nang tei be ra chi de nang ne, nu mai de ge wang chang ko de me de. Nang gu ambition, nang so nung hang de zai nang kau ambition he nang aim tew ra, i politics sing lei nang tai ge chat kai be nang gu ambition rang ai ra ni lei. I want to become a doctor. Nang kau ta tewbe ziegene doctor chang lei mei kaseube. I chine run mak ze anui gu video pe ze bam lei chine chi ze nang kau ta tewbe ziegene i doctor tew nei lei kaseube nang ambition choose tewbe rimba ze. Anui gu views tew ze bam sa rang lu nai. Since my childhood, I've had an interest in becoming a doctor. I think it is a noble profession. I feel like there's nothing more fulfilling than helping others. Moreover, our community is in great demand for this, so I would like to offer my help by becoming one. Nang kau college ge join tew ra ning ze, nang kau stream nang choose tew ra ka ning? Stream a science tei ra ning da, kane college a kau tei ra mei a senior merei, na kare decide ta tew mak na re lei. Okay, Haflong ge de bam ra ning mei ne, out of Haflong tei ra ge nang mei, nai kedui bau decision wa ten, nai gu mei ba chene brief na, anui gu views te bam lei, chine da, pau chine idea nang chi pe ta ge, ta lei gu mei, hang ka confirm ma le su du he, nang nui ka ka discussion tew ba lau ta ze chi de rang ai ra lu nei lei. Chuna HS ting ga ai lungmang ne tat ka ning ai da, di pa kai ne hala tat rang ga ning lei. So nang ne nang gu favorite teacher bam di na, mention tew nei chai ni du, la mei ga mei chai ni du, nang ne views te bam so rang a lu nei da. I resik tei hangge, bubu leine hedaume bam leine, michu supporter sang, penui gu, michu advisor me pei ze, kind, penui du kind ze michu mak tei ze bam lung de lei. Kane su du i teacher na kare ga ncha lam ba, Saki so ze ncha lam lei. Saki so he, okay. Kau school ge nang tat tau mei, zai ne nang gu educational background nang percentage, i ze class a ke ga i du top pe kai ze se be gu, zai ne nang gu educational background rang ai ra. I nursery nai KG 2 ga Pune gene ketei da, Pune. Klein Memorial School gene. Okay, okay. Kane class 1 gene 5 rest ke ketei ai, kane 6 gene matric ria Don Bosco ne ketei lei. Okay, nang apau ke hang ge, nang gu class ge nang ne top ze local ga rank 1 ge nang lei me lei me lo? Rank 1 ga local tu ngai me lei, kane top 10 ga hang, ngau ze hang lei. Okay. Anui gu video pi ze bam so ga nang lei ze, i nu du kia mai lei nang du, na mai lei chang top 10 ma bam lei su, chuna pi sam la lei, chuna nang gu a beginning ko lei he. Matric pass lei ze SSLC kamai ba na ze, pi bang de lei se da nang hang ka dai ge. Class 12 gu du, graduation gu du, he master gu du nang ka pi sam la lei chi ga nang du, apau so lei shift tew mi ra hangge, hegui la lei nui. Assam hangge nang second topper tew ze, nang chu interview tew wang chang de lei. Chibe ziegene, so wang kedai gu du, ai so i ze, namai gu result i de, i interview pa kena pe tew rai ra hangge hegui la lei nang du, nung de ning tau bam nui. Ning tau. Hangge kau subject phung lang zai, kau subject sen lang lang. Chila, nang hangge phung subject he. Phung ba bam de lei, se bam de lei, ze nang kan cha be, cha lang ma subject, kau subject cha lang ma. Ncha lang ma subject ka science ncha lang lei. Kane, mak, subject hung lei se ba Hindi hung lei. So, what are your hobbies? Hobbies? Mostly listen to songs most of the times. Heleu king ke lei? Yes. Kau leu, kau zai ramme heleu king ke, kau leu ramme king ke lo na? I listen to melodies and sometimes emotional songs and sometimes romantic songs too. Okay, hazem leu king king ni? Aine, I listen to gospel too sometimes. Hazem leu king king le, hazem leu ka chau gu leu sei lang lo nang ge? Hazem gu leu ge, sei binia da, favorite singer ga lei, sei binia dei. Zai na nang heleu ro ze anui gu views ze bam lei ze, interview sai sui ze, hai na sei entertain tew ra ne nang heleu kat. Anui gu views ze bam sa ne, sei na ge chorus kat kena ge, nang tei chi be chorus tei be gospel bei ne du, Christmas lei bei ne du, Rakhi lei bei ne du kam da nang. Tei chi be nang tei be lei be. Music kai mi. Okay, okay. So, tei so. Precious blood has left me forgiven, purified my heart as of snow. Powerful to make sin and shame retreat. This covenant is making me whole. Okay, msui da. Nang inspire te ko nang ge. Zang chu cha sang le zak se ko ga ma zi lu ge. Cha sing du se inspire te ko lei lamui ai doctor te ze bam lei ne zai singa knowledge gain te ra hangge dau ai ni lei. Okay, okay. Hazime chu he. Views te ze bam me chau kum me. Hazime ruage nang doctor chang ze bam zai na. Pechu dau dau bu lua, pechu ngau dau di zai, pechu te dau ai lu ze nang lei te pechu career hangge guidance kum me. Kate lau se be a gu views te ze bam me. Nang doctor chang ze pi dau le zai a. Nang di le ze pechu pui ge dau lei, dau zai ne, hi, hello. Nang de mei se ze dau lu ze. Ai ze, nangnui ta gene pa advice lu nei zai sui ze. Heleu ro ze nangnui du dau di ze, pechu advice pei lau se be. A gu views te dau bam zai ne. Anui apau, anai lam ge pi gene. Nangnui chu kiam mai de lei, heleu ro ze te pui lau se be. Hello, my juniors. My percentage is not the best, but I would like to give some advice to you all. First of all, don't lose hope on yourselves. Give it a try. If you try, you can do it. And I would like to share one tips too. When you study, don't only by heart it, but try to understand it too. And if you can by heart it, then you should. But if you can't, then try to memorize some points by making it out yourself, like trying to understand it as much as you can. Zai ne apau nang lei ze, nai nang gu result kau 5 lo ge nang si lau lei bai nu mai lei si pe ziegene, nang ze nang gu expectation pa aigum ria ge ngau ra, gu ye ria nang num tew ria ge wangchang mei mak zai ne, nangnui hope tew so nai de, i mei, nai gu ning lau. A guibe zu 80% nang ngau sing rang dei, chu numai da. A pe gu, a point kane ketei hang gu performance ramme pie dege, pa ze nang kagene top 10 ge hang lui, mai matriculation chang ria pa top 10 ge keu da. Pau zene top 10 ra zene 80% nang ngau chang sing ra, pe hang gui da. Pe pere hang ma de ke hang gui ba chi ma su du, pe gu 84.3 ngau lei ze, anui misui sang, nung chang sang pau pre, pau ziegene media du ze big congratulation to my son. Ze gu Facebook account du ya ze kai kai da, pechu e congratulate tui da. Wane sa kum ze pe gu expectation 80% ngau gu lei se be ge, pa lei ze stand te de lei, pe gu kanlungbe pe gu expectation ze success tew lu de lei, daga suibe sing, suibe sing de lei pei ze, pa du apau sua, sua luang kadaibe ge, success tew lu pe chang sing ra, anui gu views te ze bam na, alam de pi gu de cha gai lei, pe hera ne hina mai ram ge. Zai ne pau nang, anai na hang lu de mak ze anui gu views te ze bam sua ge, nang lei ze, upcoming students ye da, tai hang dai ra hangge, advice gum de, zai ne views te ze bam hangge nang, sam kat sam na gum rang ai nei bam zai ne, rang ai ra lu nei lei. Lesige milung leine commitment pei hok kaibe ze, age mirunne michu ze, heleu kamibe ze, education a dau di lang lei be ya, i ne advice te ne ba apau ze da. America ne mâ sa dege, America needs a doctor. America needs a lawyer. Lum ze anui Zeme kuaram zu du, nangnui chu ze, lesiname ram du ze, anui society ne nang sang la pau. Nangnui ze, hena le su du anui leader da chu mei hangge pau se ne. Apau ze mi lung ning sing ze na, nangnui zu keda dabe kedeirei gu meruang ramme ne mi chu tewmi mak ku kane, i ze, aramme ne chu kanang lei, apui pe ne chu kanang kau lei, be ze i nung a bam sing a. Aize i ne sa ni da zai kenabe ge, Hera du ze anui pum le si ra, Hera zu kaklum ze anui ngai le si ra. Anui zatme ne, anui chu nang la lei, seu bang ge le si ketei ra lei, kaseu le pau se di, i du ning ai zei, zai ne, pa, pastor chang ze bam lui gum ze, pe gu samsa tak ze, pie dege mi lung wangchang se lei, Hera chu lei ze, ngai mak ze kelum kie lau, seu lei rang lei. Mipui ze, miang ne pau di ka chang le. I ne pui hang kau tew di lau be ze, a lung ga wang, wang bam le. Aize hena hangge pau di ka chang lei be i ne, tau de. Aige pui rai be lei ze mai, pe pui ze de lei be ze i. Ai, pau ze ne i le si kuak, ze kune rau rei lam be ze, apui, ning dage kaningsingbe helei, ning na dage kaningsingbe helei ning lau se pau le si kuak tewpat be ze du, aize di apui du address tew nei be ze ne, mipui lei du ze address tew nei be ze ni address tew lei. Nangnui name dai, nang ta su. Nang pui gu prayer, pui ka, pui ne kaklum kum ze mipeu ne kum chang mak lei. Mipeu kelum a, chang gu, ne pe pui kelum ze, chang gu. Na pau ze ne, mipui gu ratoi ze, tau di kasang gu lei be. Okay, misui da, pe pui chu lei ze, pe pui lei bam ziegene pe, pe pui chu lei ze, pe sui rasam, pa du pe na gu result ngau ai lu ze, pe lung wangchangbe pe gu satisfaction rang ai ra hangge, pi, dui ne su tei rang ga nai ne su, rang tau da. Ze na pui rai be ne, pe gu result ze, i ze mi kaguibe peirei ngau lu ziegene, i du sui sang ze chuna, suibe sang haimena sau na sai lia de lei. Anui ne mâ du kechibe ga, ketei ai chi la, rang ai chi la. Leuse du, Hera gene, ningnui ning kareube leine, Hera dage tau aibe lau, cheube luigum ze. I ne maibe leusi, ye mau gai, ketei gai chi la ze bam leuse du, Hera dage, pa, henang ka gene chube riage, Hera dage kelum mai ze pa school tat rabe lau gu du, exam tew ra zu tat tibe lau gu du, Hera gene mâ leine la leibe, numi ze i du mâ tewchi mak leuse du, mi rang ga leuse du, Hera gene kakellumbe pei gai ha ze bam lei. Pau ziegene Hera gene keduibe ngau de lei be haimena suage, i ne maibe tei gai chi lak ze bam leusu Hera kangabe gene, ana zai gum gene pass tew de lei be i du lu tau lu ziegene, Hera ge suibe haimena suage sai lia de lei. Lei de nai. Biu se ze bam lei ze misui da, nangnui ne. Pi pei ze, pi ti ze, dui ze. Anui gu interview ze, anui gu talk show ze, pi tit kai beibe ziegene nangnui ze tuâ de lei.